Хүндэтэ харагшад, шэнэ жэлэй түрүүшын холбон харилсаай дамжуулга танай анхаралда. Студи соо Намсалма Борбонова. Минии энэ жэлэй түрүүшын айлшан, суг ажалтан гэхэдэшье алдуу болохогүй, зүжэгшэн гэхэдэшье алдуу болохогүй, ехэл энеэдэ наадатай, бэрхэ хүбүүн, хүтэлэгшэ Зоригто Сымбылов. Сайн байна. Сайн байна, Зоригто. Сайн байна. Шэнэ жэлээр. Шэнэ жэлээр. Зай, ямар һонинуудтайбши, шэнэ жэлээ яагаад угтаабши, хөөрөөд үгыш манда. Һонин гэжэ һонин үгы. Гэртээ һуужа, шэнэ жэлээ угтажа, тиигээд юун гэхэб. Пока так. Юундэ һонин үгы юм даа? 2025 он дууһажа байхадань шэнэ дуу гаргаа бэшэ гүш? Гаргаа. Һонин бэшэ гү? Һонин, тэрэ уже 25 оной. Тэрэ уже 26 ондо һонин үгы. Именно 26 ондо һонин үгы. 25-дахи он всё мартагдаа. 26-дахида шэнэ түсэбтэйб, шэнэ дуу гаргахаб энэ һаяар. Февралиин 14-дэхи гү, или мартын 8-да. Зай, хүлеэжэ байхабди, амжалтые хүсэнэбди энэ хэрэгтэшни. Тиигээд мүнөө энэ дамжуулгынгаа дүримтэй танилсахамнай гү? Танилсая, танилсая. Зай. Намда дүрбэн асуудал байха. Тиигээд энэ асуудалнуудтамни зүб харюу үгэжэ шадаха хүнүүдые мэдэхэ ёһотойш. Тэрэ хүнүүдые бидэ шинии гар утаһанай дэбтэр сооһоо шэлэжэ абахабди. Иимэ юумэ хүлеэгээгүй байгаал би. Тиигээд нэгэ асуудалдам 60 секунда үгтэнэ. Зүб харюу үгэжэ байгаа һаань, нүгөө асуудалда ошонобди. Харин буруу харюу үгэжэ байгаа һаань, 10 секундэш хороогдожо байха. Бүхы сагшни дүүрэбэл, наадамнай дүүрэхэ. Харин түрүүшын дүрбэн хүншни хуу зүб харюу үгөө һаань, шандамни хүртэхэш. Аха. Бэгты, бэгты, би эндэ жаахан. Тихо, нельзя. Юумэ бэшээд, һайнаар бэшэжэ, а то харашаха юм хөөд. Энэ юунүүд соогоо бэшэжэ, нэгшэ би танда хонходохоб. Так, всё, би бэлэм. Всё, гоёхоноор бэшэжэ. Иигээд, всё. Юун байгаа юм бэ? Харин гар утаһыешни надо было абаад байха. Зай. Хуу ойлгостой гү? Ойлгостой. Эхилхэмнай гү? Эхилэе. Зай, эхилэе. Боксоор дэлхэйн чемпионадай мүнгэн медальда хүртэһэн буряадай тамиршан. Хэн ши? Баяр Баталаев. Би мэдэнэгүйб, би хэн энээниие мэдэхэ юм. Зай, Баяр Баталаев. Хэд эндэ байнаб? Минии нютагай земляк же. Булат Бурдрам, актёр без Оскара гэнэ. Цырен Батоцыренов, актёр Бурдрама. Оскартай же. Оскартай гү? Баарһан болот. Дарима Владимировна Актинова, Аламжа, Алдар, Алексей Двери. Дарима Владимировна. Хэн бэ Дарима Владимировна? Энэ манай гулва байгша. Манай Жэмчиг нютагай гулва. Мүнөө пенсидэ гараа. Мэдэхэ ёһотой. Зай. Дарима Владимировнада хонходоё. Телефон абаха юм даа. Ну, так-то ходол юундэ на связи. Иигээд, иигээд зугаалха. Так. Алло. Дарима Владимировна, сайн байна. Сайн байна. Шэнэ жэлээр. Шэнэ жэлээр. Дарима Владимировна, юун, сүлөөтэй гүт? Чё хочешь сказать мне? 60 секунд. Юун, харата, вопрос такой. Боксоор дэлхэйн чемпионадай мүнгэн медальда хүртэһэн буряадай тамиршан хэн бэ? Хэн ши? Баяр Баталаев. Тон зүб. Баярлаа, Дарима Владимировна. Аха. Зай, хүлеэн зайлахаб, но? Чё, ты записал меня куда-то? Ой, просто гэртээ һуунаб. Зай, но, баяртай. Зай, баяртай. Хэды саг ородоо? Так, ну, сейчас, так, хайшан хараха юм? Шанга хүнүүдһээ эхилнэ ши. Зай. Ой. Дарима Владимировна. Аха. Дарима Владимировнамнай Баяр Баталаев гү бэ, энэмнай тон зүб. Зүб. Бэрхэ даа, Дарима Владимировна, хуу юумэ мэдээ юм ааб даа. Буряад Уласта 2025 ондо гараһан эгээл сэдьхэл хүдэлгэмэ кинонуудай нэгэн. Так, так, уншаха юм, так, сэдьхэл хүдэлгэмэ кинондо нэгэн. Алина вожатый гэнэ. Алина Гындынцыренова, Вадим Калсыев, Альберт актёр без Оскара. Ши баһа без Оскара гүш? Ну. Зай, шамай баһа тиигээд хэн, Зоригто актёр без Оскара гээд. Яахаб, так. Амгалан Бандеев, Амгалан звук, Шира Банкаев, дядя Боря, нет, ДД Боря Ангаров, Баярма Ангархаева, Анна Егорушка, Антошка Шаракшан, да? Виталий Дархан Арданов, Сэдэб Аригус, Арсалан машина гэнэ, Василий Артель реклама, Дашима Ашан хата. Так, Ахрор барбер, Аюна Сагалуева, Аюр звук, Амгалан Аюшеев. За, иигээд аудиошни дууһаба. Аха, тиигээд, тиигээд. Пётр Александрович Багулов пенсионный. Пенсидэ уже бэлдэжэ байна гүш? Энэ пенсионный ноён Түнхэнэй. Дарима Бимбажаповна багша, Людмила Владимировна багша, Саня Бадмаев гэнэ. Людмила Владимировна багшад. Баһа шанга хүндэ хонходохо һанана гүш? Буряад хэлэнэй минии багша. Аха. Буряадаар хэлээ болбол, ойлгоод хэлэхэ аргатай лэ даа, так. Зэ, зэ. Телефон абаха ёһотой мүнөө. Ажал эхилээ. Абаха гү? Вдруг, может, вдруг перемены. Зэ, хэрэг. Давно звонилаа гэжэ. Һонирхохо байха. Ямар асуудал баһа байна. Буряад юумэ һураха яахада ходол. Туһалдаг гү? Ходол, но һурахаш юумэ. Буряад хэлээршни хэды байгааб юуншни? Сэгнэлтэш. Гурба. Юундэ гурба юм? Ехээр шалгахаш тиигээд. Ехээр шалгахаш, юугээрээ, домашка юумэ хэхэ гээшэ. Абаха бай даа. Ажалдань. На такие вопросы я отвечать не могу. Багша. Таба абадаг байгаа һаашни, абаха байгаа юмни. Валерия Базарова хоёр гэнэ. Аха. Баяр нагаса. Баяр нагасатай гүш? Үгы, мэдэхэгүй. Шанга хүн байна гүш, Баяр нагасатай хадаа. Баяр Ускеев, Дансама Баяркина, Бальжик Кяхта. Шэнэ жэлэй хонхо уншажа шадаха болёод байнаб би. Бэлиг Бандеев, Паха Бандеев, Буянта Барт гэнэ, Чина Бартаев, Мэргэн Бариб, Баяс Барибуев. Сокращённо фамилия. Бэлигма Батлаева. Арюна Дашинимаева, Буряад ТВ. Баярма Раднаева, Буряад ТВ. Гэрэл Мушкин, Буряад ТВ. Намсалма, Буряад ТВ. Нацаг Дорж, Буряад ФМ гэнэ. Светлана Андреевна, Буряад ФМ. О, Светлана Андреевна звонилхань. Гансан Светлана Андреевна найдалтай хүн байгаа хаш даа. Баһа энэ хэн, Буряад ФМ. Но, Түнхэнэй талаһаа. Зэ. Хэн гэхэ юм, корреспондент. Ганса нютагаархидтаа хонходог ша. Залуушуул мэдэхэгүй тии, залуушуул. Юундэ мэдэхэгүй? Или сейчас, на. Светлана Андреевна абаагүй болбол, на, залуу хүбүүн звонилха. Зэ, тиимэ шүб тии. Абаха ёһотой Светлана Андреевна. Нэгэ даа звонилаа юм Светлана Андреевнада. Баһа нэгэ передача буулгажа байгаад. Всё, унагай. Нэгэ передача буулгаа юм даа, «Острые вопросы» гэжэ. Тиигээд абаа гү, туһалаа гү? А, туһалаа. Дарима Даниловна бухгалтер гэнэ. Буянто. Дарима Даниловна звонилаа. Түнхэнэй бухгалтер гү? Ну, Түнхэнэй бэшэ, Яруунын бухгалтер, минии коллега. Зэ. Минии коллегам буряад хэлэ мэдэхэ юм. Бажаах мэдэхэ юм. Так-то. Главное, чтобы юун. Асуудал ойлгохо гү? Главное, чтобы не это. Занят. Это не гудок, да? Үгы хаш даа. Нет, не судьба. А чё да, а чё да? Бэлиг Раднаев. Зэ, би үзэгыш дууһаба. Валера абгай, Валера нагаса, Саяна Вамбуевна Задбоева, Цырен Вампилов ведущий. Цырен Вампилов звонилхань. Хонходоё. Сэлэтэйгээ үгы гү? Ведущийнууд үглөөгүүр хүдэлдэг гү бшуу? Ну так-то, но он вторник, он по-любому амаржа байна. Алло. Ага. Сайн байна. Сайн байна. Как дела у самого лучшего ведущего? А, ничего, пойдёт. Унтажа байнаш? Но. Юун, хараш даа, нэгэ вопрос очень срочно, нэгэ юу, тэрэ сценарий бэшэжэ байнаб. Тэрэ Буряад Уласта 25 ондо гараһан эгээл сэдьхэл хүдэлгэмэ кинонуудай нэгэн юун бэ? В смысле? Самый смешной фильм 25-го года бурятский. Ямар кино гараа бэ, һая, хэлыш даа. «Харанхы»? Ой, ой, фильм, фильм. «Харанхы» гараа юм аал ещё. Фильм, фильм. Тэрэ хорим юм хэхэдээ яахадаа яаха бэшэ аал? А, «Бурятский час»? Аха, тиигээд дальше. Ага. Почти. Зэ, юун гэжэ хэлээб? «Бурятский час» гэнэ. «Бурятский час» гээ гү? Но. Зэ. Ништа юм бэ? Ши үшөө юу хэлэхэ һанаабши? «Бурятский час». Үшөө. С лишним. «Бурятский час» с лишним, үшөө полное название. Зэ. Тэрэмнай «Бурятский час» гэбэ. Аха. Энэмнай Зүб гү? Тон зүб. Тон зүб. Зэ. Цырен, молодец. Бэрхэ байна. Бэрхэ, бэрхэ хүнүүдтэ хонходонаш. Ты просто юм ведущий же. Хүдэлэгшэ болоод тэрэ «Бурятский час» бии бшуу, тиимэ понятие. И вот сразу догнал. Улаан-Үдэ хотын эгээл үндэр хүшөө. А, так, үндэр хүшөө гэхэдэмнай эгээ үндэр хада гү? Хүшөө. Хүшөөмнай юм мартаа. На, мэдэгдэнэ, гурба абадаг байгааш буряад хэлээрээ гэжэ. Ну, вот. Хүшөө гээшэмнай памятник. А, памятник. Аха. Эгээ үндэр. «Юность Бурятии». Юун? «Юность Бурятии». Үндэр. По высоте. «Юность Бурятии»? Виадук дээрэ. «Юность»? «Юность» же. Толгой тээ, толгой тээ. Ленинэй толгой. Тиимэ? Тиимэ же? Үгы. Нет, что ли? Зэ. Арслан видеомейкер, монтаж гэнэ. Эрдэни Баргузин ведущий, Вика Нагаци, Виктория риэлтор, Баир Владимирович Шабоев. Баир Владимирович Шабоев бү звонил. Юундэ? Ажалдаа ошоно гэхэ. А, ноёншни гү? Хүнэбшни ямар асуудал хүрэжэ хүнхэй. Зэ, Балдан Юрьевич Вышка, мэдэхэ гү? Ну, Вышкын ноён. Була Галбайский гэнэ. Алдар Галсанов. Гэ үзэгтэшни хүрбэбди. Аха. Бата-Мунко Галсанов ведущий гэнэ. Будажаб Ганжеев, Димас Ганжеев, Гарма Георгиевич, Виктория Цыденова гид-экскурсовод, Людмила Алексеевна Гнеушева-Бичура. Сэрэн Гомбоев, Эрдэм Гомбоев, Серёга Даргуев, Оксана Александровна Дареева гэнэ. Оксана Александровна звонила. Хэн бэ? Юунэй, буряад хэлэнэй кафедрын БГУ-гай багша. Ох ты. Зэ. Намайе һанана бэзэ даа. Вдруг хэн бэ гэхэ юм? Мэдэхэ ёһотой. Здравствуйте. Хотела сказать, что это голосовой ассистент Мия. Оксана Александровна Андреевна. Этигэл Дармаев. Дарима Баянова, ЮДС гэнэ. Сэсэг Борисовна Дашинимаева. Даши актёр Ратанов. Елена Владимировна, Эржена Юрьевна Никифорова, Ринчина Николаева, Николай Сосед, Нима. Эржена Юрьевна звонила. Ямар хуу Юрьевна, Владимировна юумэндэ хуу хонходонобши? Хуу минии ажалай коллеганууд. Юундэ залуу хүндэ хонходоногүйбши? Залуу юм лэ, залуу юм. Хэдытэйб? 32. Зэ. Алло. Эржена Юрьевна, сайн байна. Сайн байна. Шэнэ жэлээр. Шэнэ жэлээр. На работе? Да. У меня тут вопрос один. Буряадаар, буряад хүндэ буряад вопрос, асуудал. Улаан-Үдэ хотын эгээл үндэр хүшөө юун бэ? Ты сейчас где-то, да, записывает, меня слышно? Нет, я в пробке. Вот зачем ты мне позвонил, Зорикто Дмитриевич? Вот ты меня сейчас подставишь на весь этот... Сейчас, подожди, пожалуйста. Ещё раз повтори. Время у меня ограничено, не могу. Ну, быстрее говори тогда. Улаан-Үдэ хотын эгээл үндэр хүшөө юун бэ? Эгээл үндэр хүшөө? Эгээл үндэр хүшөө. Хүшөө — это памятник. Тиимэ, тиимэ. Түргөөр, түргөөр, түргөөр. Быстрее, быстрее, быстрее. 10 секундашни хорогдобо. Яаржа байгаал би, шандамни хүртэхөө байнаш гэжэ. По-любому перезвонят, скажут. Павел Маланов, Эля Паданова, папа гэнэ, Инна Партихеева, Алик ахай Парьян. Парьян гээшэ юм бэ? Парьянов. Доржик. Доржик Парьян, Санжик Парьянов. Аха. Аламжи Паш гэнэ. Оксана Ахай Пашинова. Аламжи Капашиновский гэнэ. Жаргал Амра певец, Михаил Зубанов певец. Оюна Александровна. Хэн бэ Оюна Александровна? Забанова хэн? Юунэй, центр «Бэлигэй» хүтэлэгшэ. Шанга хүнтэй хонходоношье. Алло. Оюна Александровна, сайн байна, шэнэ жэлээр. Сайн байна, шэнэ жэлээр. Хэр сүлөөтэйт? Газаа ябажа байнаб. Так-то. Нэгэ түргэн асуудал, очень лёгкий. Тиигэшье даа. Улаан-Үдэ хотын эгээл үндэр хүшөө юун бэ? А? Эгээн үндэр хүшөө Улаан-Үдын юун болоноб? Тээ, «Мать Бурятии» байгаас. А, зэ. Но, һайн даа. Но, баяртай. Аха, аха. Ямар бэрхэ Оюна Александровна гээшэб. Бэрхэ даа, зүб, «Мать Бурятии»-мнай эгээл үндэр Улаан-Үдын хүшөө. Баярлалаа, Оюна Александровна. Ошоод эльгээхэб. Ехэл бэлэн асуудал минии һанахада. Буряад ТВ субагаар дамжуулагдадаг гэр бүлэ тухай түсэл. Ши мэдэхэгүй гээшэш даа. Так, юун даа, гэр бүлэ тухай түсэл. А, тээ. Ну, мэдэхэгүй гээшэш даа ши. Бидэ сугтаа тээ. Зэ, энээниие хэн мэдэхэб? Аха. Так. Энэ хүндэ асуудал хэндэ асуухамнай бэ? Так, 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 так. Гэр бүлэ гү, гэр бүлэ тухай. За, хэндэ хонходохобши? Хэлэ. Тархи соом. Хэн байнаб, Леонид гээд. Үгы. Александр Леонидович байна. Лёня, может? Лёня байна? Үгы, Лёня Нагаци, Лена Нагаци гэнэ. А, тиихэдэ Баир Борисович Турбянов гээд байна. Баир Борисович. Баир Борисович Турбянов. Зүб харюу абатараа хөөрэлдөөрэй. Да-да. Баир Борисович, сайн байна. Сайн. Зоригто Сымбылов. Понятно, Зоригто. Хэр сүлөөтэйт? Сүлөөтэй. Эндэ нэгэ недавно юм болобо, нэгэ передача гоёхон. Буряад ТВ субагаар дамжуулагдадаг гэр бүлэ тухай түсэл юун болоноб? Юун гэжэ? Буряад ТВ субагаар дамжуулагдадаг гэр бүлэ тухай түсэл. Һанаа даа, һанаа даа. Хэн бэ? Лёнямнай тээ ябабшуу. Тээ, но Леонид лэ тээ, ямар передача, название хэлэжэ үгыт даа биндэ нэгэ. Тээ, юун болоно бэзэ, юун, тэрэл бүлэ батл бэзэ. Аха, зэ, баярлалаа. Но. Чуть-чуть попозже перезвоню. Зэ. Би клавишадаа ойлгооб, хордохоноор. Хордохоноор, однако, хорошо. Ой, энэ суугаа, беседэ суугаа резко хараад, хараад, аха, так, так, юун лэ, юун лэ гээд. Баир Борисович өөрөө Лёня хэн Дарима хоёр эльгээгээ передачадамнай. Зэ. Һүүлшын харюумни бүлэ батл, тон зүб. Шандамни хүртэнэгүйш. Эх, тэ, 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 тэ. На, гараад илаарай, мүнөө бү илыш даа. Ну, сейчас хуу перезвоню тем, кто не взял. Всё порешаю сейчас с ними. Зэ, дамжуулгандамни ерэһэндэшни ехэ баяртайб. Энэ жэлдэ шамда ехэ амжалтануудые хүсэнэб, һайн ябаарайш. Буряад ТВ-дэмнай ерэжэ байгыш даа, наадажа байгыш даа. Тиигээд всё. Зэ, баярлалаа. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай.